Ini tahu, ini tek. Ya. Jadinya tahu tek. Ya. Oh, Cak Wewet makan tahu tek. Ini tek. Beli kan dapat cuma sedikit. Bikin sendiri ya, Cak. Nih. Tak banyak. Mau berapa? 1 ton. Mau? Ya. Nih, mau ini. Mana? Nih. Tahu nih. Nih, No. nih, No. nih. No. Makan nasi dulu baru makan Yupi. No. Nanti Mei cari ya. Mei gak tahu di mana. Nih. Tahu, tahu, tahu. Ini. Telur, telur. Nah, Oke. oke. Ah. Telur. Kayak Pak tahu tek le cepat tek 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 gitu loh, Po. Bisa. Ini buka warung tahu tek. Spesial telur. 10.000. 12. 12 kok 12. Iya, spesial telur dan tek. Pak Jokowi telur mahal. Ini terus sambal kurang air nih. Signature of Indonesia. Harus bikin ini mah. Apa? Cari itu tahu tek yang enak. Di kota ini, di kota ini, di kota ini. Mau ke kota mana kita? Kurang sambel tuh. Sambel harus banyak ya. Biar mantap. Sambelnya banyak biar mantap. Kurang pedas nggak sambelnya? Berapa? Karena kita punya ini. Lalapannya cabe ya. Nih yang mau. Nih. Tek. Nih. Oke. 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 Enak ya sama cabe. Manis. Manis pecut. Ini udah matang, manis. Cabe kok manis toh? Ini matang, merah. Oh gitu. Ini pecut. Ini apa ya? Enak nggak tahu teknya? Ini buka warung tahu tek.
Emang beli di mana? Beli di pasar. Hmm? Beli di Sedati itu. Cantik. Warung. Because I choose. May pilih yang cantik. Siang. Ya, Teko itu. ya, Teko tajur. ya. Makan tahu tek sama cabe loh guys. Terus. Mana? Karena cocok sama cabai ini. Cocok ya? Kok sudah? Cabenya kan belum habis. Nah, Nih, good. wih, satu one bite. Gak pedes ya, Bu? Ini mau coba ya. Ini pertama kali makan tahu Ini tek. belum matang. Hmm. Cut, ini yang udah matang ini mana? Memangnya buah jambu. Kalau hijau belum matang, kalau merah matang. Ya, buah apa? Jambu. Buah stroberi. Bye bye. Bye.